Tempo tem de nenhuma forma de nenhuma. Samkvæmt skýrslum lögreglu hefur ofbeldi meðal ungmenna verið vaxandi vandamál á Íslandi. Vitum við raunverulega hvað í gangi í lífi barnanna okkar? Hey, tjekkið á þessu. Stíkurinn í sjónvarpinu sem var ráðist á. Sjá þetta grey. Hverju eru þeir? Shit. Þeir eru vinir mínir. Vel að læ. Líður bara ekki vel. Líður ekki vel. Mamma. Komstu til mér í draumi í nótt? Mér líður eins og það sé eitthvað vont að bara gerast. Sjönni koma aftur heim. Er hann að gera eitthvað við þig eða systir þínu? Ertu skip? Sjönd er ekki okkar til að hafa áhrif á. Ég reyndi alltaf vinið mína. En það kom risastór örn og tók mig á loft. Einu sinni dreymdi mig að ég var með vinið mínum.